Hello, welcome back once again. Ami laga viewers khan, subscribers khan, ami ke morom kuria, ami ke support kuria, kiman jun jaga alag alag te ase, apni khan sob ke ami laga humble request aru moi laga prayer rakhi di ase. Apni khan sob ke Isor laga morom pabo koina moi hope kuri ase. Kile hoile aji laga video toh moi ekta notun video ekta ani ase. Aru etu toh ki ase hoile, YouTube laga related te kobole mon jai ase. Kile hoile ami khan bosti manu khan aru najana manu khan bishi jun pra bhabi ase, YouTube channel khulise hoile ene bi poisa toh kamai jai enika bhabi ase. Hoile bi enika nohoi de. Sathi khan, bhai khan, bhoni khan, ama baba khan, bosti te thaka hoile bi, town te alag alag te thaka khan hoile bi, jana khan toh sob jani kena ase. Najana khan karne koi di ase. Kile hoile YouTube channel khola sat sat poisa kama nishina bhabi ase. Hoi. Kunba manu toh YouTube te poisa kamabo koina etu laga aim te YouTube channel khuli na ja, video edit kuri na ja, vlog banai na bera etu khan bi thakibo. Aru kunba toh ami laga memory, aru sathi khan laga memory, aru ami khan laga bosti manu khan laga memory rakhi dibo. Etu future generation karne, future step karne koina bishi jun para enika banai thakibo. Ketia ami khan dunia te hodai thakibole nohoi, ek din hoile ek din etu dunia chari jabole ase. Etu time te ami laga baba, ami laga kokai, ami laga ganda manu, nohoile ami laga bosti manu, ami laga kokai bhai khan kina thakishe na koina thaka time te, ja time te, channel bisari bisari kena ja time te, ek din toh dunia chari kena jai kena thakile bi, dunia te etia zinda thaka nishina, dunia te eki thaka nishina sabo aro janibo. Tar laga awaz ene thakishe naki? Aro movement ene thakishe naki? Chehra ene thakishe, physical ene thakishe koina future generation khan para dikhibo. Etu laga aim te bishi jun para YouTube khuli kena dukh pa hoile bi, dukh napa hoile bi, alag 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 category te enika video banai kena jai ase. Etu para morom para ami laga morom sathi kokai bhai khan, ama baba khan, kon para hoile bi YouTube channel khuli kena ase, tai toh poisa kamai thakibo ena nabhabibi. Kile YouTube laga criteria bishi ase, guideline bishi ase. Etu complete noha tak, etu khotom noha tak poisa earn kuribo napare. Aru etu poisa earn kuribo karne bishi hard working, energy khotom hoina, aru time philai kena video banai ase. Etu video bana toh eni bahar te berai na video lua etu bana nohoi. Video lobo aro bhal ke editing kuribo, etu time te time bishi loi aro energy bi khotom hoi. Bishi dukh pai na video ekta banabole bishi knowledge khotom hoi kena, energy khotom hoi kena, bishi time philai na banai ase. Etu para video toh skip nokuribi, last tak sabi, etu important message ase. Etu karne ami laga viewers khan ke, subscriber khan ke, aro ami laga channel te kiman jun para sai ase, morom para apni notun sai ase bole, apni notun ase bole, morom para ami laga channel bi subscribe kuribi, ami ke bi support kuribi. Kile hoile dunia te ekjun para ekjun ke motobaji kuribole chance toh etu hi ase. Apni poisa para madad kuribo pare, hoile bi ami khan alag jaga te ase. Hoile bi apni para ekta subscribe kuri dile, ekta like kuri dile, aro ekta share kuri dile, etu hi sobse dangor tu etu ase. Etu para ami laga viewers khan ke, subscribers khan ke, aro kiman jun ase etu khan sob ke ami laga humble request, moi laga prayer, aro next episode te log kuribo de koina ami laga humble request ami khan ke rakhi di ase. Thank you, my viewers and family members. Thank you.